Mae yna llawer o adroddiadau yn ystod y misoedd diwethaf o ddirywiad, ymddygiad, disgyblion. Trafod mwyn creu newid, a thymor Senedd Ieuenctid Cymru wedi hen ddechrau, mae ymddygiad mewn ysgolion yn cael sylw ar aelodau am glywed y farn. Yr aelodau ifanc sydd wedi cael eu hethol sydd wedi dewis ymddygiad a thrais yn yr ystafell ddosbarth fel pwnc pwysig, a dyma pam. Oedd llawer o'r aelodau wedi cael fel areithiau really da amdan trosedd a digwyddiadau personol I nhw. Bydd yna un aelod oedd wedi cael trosedd eitha wael. Dwi'n meddwl un o'r rhesymau mwyaf oedd eich. Oedd o'n problem oedd yn digwydd I ni rwan, mae'n digwydd yn aml ac oedd o'n rhywbeth oedd ni'n teimlo fel oedd ni'n gallu gwneud effaith ar. Mae'r Senedd felly am glywed y farn gan bobl ifanc fel y rhai hyn yn ysgol y Cryd yn y Mae Penrhyn. Faint o bryder ydy ymddygiad erbyn hyn? Mae yna fel un neu ddau o unigolion dwi wedi weld yn fel just ddim hefo parch i'r staff, ond yr un unigolion sydd yn neud o. Oedd ymddygiad pobl ar ôl Covid wedi mynd reit lawr a wedyn mae wedi mynd yn ôl I fyny eto. Os mae camdrin tuag at staff yn digwydd, mae'r system cosbi newydd yn gwneud yn siŵr bod o'n ddim yn digwydd. Y llynedd mi gafodd 2 athrawes eu troannu yn ysgol Dyffryn Aman yn Sir Gar. A'r Senedd Ieuenctid felly yn teimlo bod angen canolbwyntio ar ymddygiad a diogelwch. Mae 35.5% o athrawon wedi dioddau camdrin corfforol gan ddisgyblion, a 92% yn dweud eu bod nhw wedi cael pethau cas wedi dweud amdanyn nhw. Mae Llywodraeth Cymru yn dweud eu bod nhw'n condemnio trais a bod yn gweithio gydag ysgolion I wella ymddygiad, a bod Senedd Ieuenctid Cymru yn rhan bwysig o hynny. Yr ifanc felly yn arwain y ffordd ac yn barod I rannu profiad. Dwi'n meddwl bod o wedi gwella. Mae'r ysgol yn shutio down ar pethau sydd yn digwydd. Dach chi'n meddwl bod Covid wedi gweithiogi pethau? Alla her mae pobl yn ffeindio fo'n anodd mynd nôl I routine. Trafod. A chyfle rwan I bobl ifanc ar draws Cymru fod yn rhan o'r sgwrs. Siarad Cymraeg, sgil sy'n aml yn cael ei gweld fel un pwysig iawn. Ac mae cynllun nawr sbarduno yn rhoi cyfle I bobl ifanc di, asiaidd a lleiafrifoedd ethnig wneud y mwyaf o'i sgiliau Cymraeg ar ôl gadael yr ysgol. Mae Joshua o Gaerdydd newydd fod ar y cynllun, lle oedd ganddo fentor i'w helpu. Mae'r cynllun sbarduno yn cyfle I pobl o cefndiroedd di, asiaidd a lleiafrifoedd ethnig I cael eu mentora trwy'r iaith Gymraeg gan pobl gyda profiadau tebyg. Beth oedd dy brofiad o'r cynllun? Oedd cyfle yn really anhygol gan fy mod I wedi gweld yr effaith mae cefnogaeth uniongyrchol yn gallu cael a mae defnyddio'r iaith Gymraeg yn wych gan bod e'n tebyg I bywyd ysgol. Roedd yn gyfle hefyd I drafod eu hunaniaeth a sut mae'r Gymraeg yn chwarae rôl yn ei fywyd. Yn credu bod yn bwysig I fi cael cynrychiolaeth o model rôl tebyg I fi a oedd y cyfle I fi defnyddio'r iaith Gymraeg I ehangu ar fy sgiliau fi'n barod I dysgu yn yr ysgol wir yn werthfawr. Tyfu hyder a helpu hunaniaeth. Ydy mae'r Gymraeg I bawb ac mae'r cynllun bellach yn chwilio am bobl ifanc eraill I ymuno. Helo, enw fi ydy Elspeth. Dwi'n 7 oed ac dwi wyth yn modd efo ceffylau. Ti'n gallu brwsio nhw ac reidio nhw ac edrych ar ôl nhw. Gen I 6 o ceffylau. Mae Audrey. Dwi ddim wedi bod efo hi ers hir ond dwi wyth yn modd efo hi. Ac dwi'n mynd I weld Audrey yn Lerpwl. Dwi'n mynd I reidio yna 3 gwaith y wsos. Nes I cystadlu efo Audrey yn ennill yn champs yn Rina UK. Dwi'n gwisgo joppers melyn ag het ag jackets tweed ag ribbons coch ag tei coch. Dwi'n mynd I sioe fawr enw Hoes. Dwi'n teimlo really hapus ag dwi just really licio mynd yna. Dwi wrth mor mynd yna. Mae taid William wedi bod yn Hoes. Ni wedi ennill lot o pethau ag wan dwi'n gael mynd yna. So mae hynna'n really mynd I bod yn hwyl.